Sengilo litfuba lekondla umphefumulo elihlelweni lwakho Our Timely Word, livi lesikhatsi. Nemprofethi Promise Shongwe welibandla le-Chosen Generation of Jesus Christ. Busiseka. Ngalokujwayelekile, amen. Namuhla ngifuna sibuke, ngidawukhuluma nje ukuthi the atmosphere of the word of God, noma ke kwakha simo kuze live laNkulunkulu likhone kusebenta lingavimbeki, amen. Kwakha umoya noma wakhe nje simo thite sekuthi live laNkulunkulu lingadonsi kalukhuni empilweni yakho ukuthi likhone kusebenta. Ngematubane amakhulu sitawuhamba siye Psalms chapter 103 verse 20, amen. Amen. Psalms 103 verse 20, amen. Lami lifundzeka kanjena: Bless the Lord, ye his angels that excel in strength, that do his commandments, hearkening unto the word of his unto the voice of his word. Amen. Ngicela usifundzele Swati. Dumisani Simakadze nine tingilozi takhe, nani maqhawe lanemandla, nine labenta livi lakhe, nilalele kukhuluma kwelivi lakhe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. I was so blessed last week when I was meditating and looking at this word. Ngibuseka kakhulu mlaleli ekhaya. Ngiyethemba na utawubusiseka ezulalela. Amen. Ngibuseka kakhulu nangibona lo mbhalo lona bongathi musha kimi. Amen. Nangibuka lo mbhalo lona kuthi wo i-secret noma ke imfihlo yekusebenta nemandla lanato tingilosi taNkulunkulu. Akusiwe emandla la, la akusiwo nje emandla lawatfola natidalwa, kodwa mavi that continue, that they continue to grow into receiving. There is the power that goes with the word of God. Kunemandla lahamba nelivi laNkulunkulu lamukelekako kulolemukelako alive. Akungiko lokubanga ukuthi ungathola leli livi laNkulunkulu bese awusaphinzi ufana. Lokusho ukuthi the word of God has got power to an extent of changing even your outer look, even physical. It has got power ukuthi la likhona khona liphumele, limpontshukele nasesimeni sekubukeka semtimba, semoya. Jesu nakakhuluma ku Luke chapter 4 verse 4 uthi manje ke umuntu ngeke aphile ngesinkwa sodwa, kodwa utawuphila ngawo onke emavi laphuma emlonyeni waNkulunkulu. Lokho ukuthi live laNkulunkulu linendlela yekunetisa umtimba, ngoba ngishito evikini phela ngathi umuntu wakho into etintsathu: ngumoya, ngumphefumulo nenyama, amen. The live laNkulunkulu, Jesu le ndlela advertise ngayo ku Luke chapter 4 verse 4, uthi manje ke umuntu ngeke aze aphile ngesinkwa sodwa, kodwa ngalo lonke live leliphuma emlonyeni waNkulunkulu. Lokho ukuthi live leliphuma emlonyeni waNkulunkulu linemandla eku-edifya noma kukhulisa umtimba, umoya nemphefumulo. Unendlela yekwakha noma ngawuphasi kanganani, but uma ungadibane live laNkulunkulu, no matter how much cancer has swallowed your body, if the word of God is rightfully directed and nawe ulemukela ngalo sindo sebukhulu balo, it has got a power of changing wherever you are because it is powerful, amen. And I've discovered that while I was reading the Psalms chapter 103 verses 20. Ngibone lapha ukuthi no, mina nje sengisakhile isinqumo, mlaleli ekhaya, ukuthi kusukela nyalo la ngikhona khona ngifune kube nelive laNkulunkulu ngemandla. Ngifuna kulive eredweni, ngifuna kuliva eredweni lengiyo, ngifuna ukuthi lidlale ku TV nangisekhaya, ngifuna ukuthi ngisemsebenzini noma ngikuphi kube khona le live lelihambako la moyeni lokulive laNkulunkulu, ngoba linemandla ekungaka, amen. Le ndlela liveta ngayo Jesu ku Luke chapter 4 verse 4 uthi ngeke umbuto uthi naba-ke labangazange sebake balive, labaphila ngeke ekhishini bayophakela nge-breakfast, nge-lunch nangesapha, usho ukuthini ngabo? Ngoba siyababona bayaphila, bafacathatha incingo, bayakhuluma, sixoxa nabo, siyabala. Lokho kusho ukuthi kukhona ingodi lengaba khona uma sijaja impilo ngekuthi ngiyakhona ukukhuluma, ngiyakhona ukuphendula nawe ngibuta. Lokho kusho ukuthi kunekuphila lokungetulu kwekuphila lokutholakala ngekuthi ube visible in the realm of the spirit by being a recipient and a custodian of the word. Kukhona live laNkulunkulu lelikhona kwenda kumuntu lolemukelako alithathe ngalesindvo salo. Akusiko enough kulithatha nje lelivi ngekuthi ulivile, lithathe kulesindvo salo, amen. Ngikhulumile last week ku Hebrews chapter 4 verse 12, amen. Sakhuluma sathi yini le live. Kune part lapha nasifunza lo Hebrews chapter 4 verse 12 lesimanje ke: "For the word of God is alive," liphilile, "and it is powerful. Lelinye lithi manje ke it is active. Ngachaza lo active, ngathi active usho ukuthi lisengakulayela, linendlela yekwenta intfo lensha labe sekuthiwa sekugcinile khona la kunesiphetho khona, linendlela yekupave yalo indlela lelive laNkulunkulu lakhe yayo i-reality neliciniso. Amen. So that's why today ngite nelisito lamalo engcwele ukuthi ngilothi kuwe mlaleli, asokuyizame le atmosphere yelive laNkulunkulu. Uthi uhamba uthi uhambe ekuseni, emini, ntambama, emlonyeni wakho kugcwele live laNkulunkulu. It's either you are reaffirming or confirming or confessing the word of God, not because of a situation, but because it's your reality and you utimisele kuyithuna le atmosphere yelive laNkulunkulu. Nangikhuluma ngelive laNkulunkulu, ngikhuluma ngaJesu aphakanyisiwe, angancishiswa kude simo lesimbukela phasi. Nasingaya ku Luke chapter 2 verse 52, kukhona lesitakubona ku Luke chapter 2 verse 52. Amen. Ngiyafisa ukuthi ezingisakhuluma ungiyele kuye. Amen. La kulo Psalms 103 verse 20 lithi manje ke, "Busisani Simakadze nina tingilozi." Lami lithi manje ke, "That excels in strength." Lokusho ukuthi the more the angels listens to the word of God, they become more perfect, which means they were created in a manner of not being complete, but they get complete the more they listen unto the word of God. Lotho ukuthi nathi sibantu kunengcenye yethu lefihlwe evini laNkulunkulu letawumbuleka nasicala ngekulalela ngaso sonke isikhathi. And ngibhalile, nangibhale ama notes ami lana, ngathi manje ke the word of God concerning the word of God to angels, it's more like oxygen. They breathe the word of God. They are attracted to a place where the word of God is magnified. La kunelive laNkulunkulu khona liphakanyisiwe, lihlonishwa, tingilosi taNkulunkulu ngeke uswele kudibona kulendzawo le. The reason why we are struggling emsebentini, ekhaya, anywhere we are ezisibantwana kaNkulunkulu, kude nje awukhona kungitshela ukuthi ukile wayibona yini ingilosi. Back in the days, angels were normal. It's something which should be in our time. Back in the days, Jesus Christ or the Holy Spirit couldn't dwell among men because of sin, but after Jesus Christ died, we now possess the power of being, of partaking and having more of the results of those that they have, the old church. Loko libandla lakudzala lebelinako, lebelikubona kusebenza empilweni tabo, kuleli sonto nelibandla lanamuhla kumele kwente kakhulu, kuphinza phinzeke kwanze. Kungako Jesu athi, "Ngisemhlabeni ngiyokhela umlilo, kube kuya ngami lo mlilo lo ngase wanzile sewokhele yonke indzawo." Muphi lo mlilo? Ngilamaqiniso alokukhona kwentiwa live laNkulunkulu. Sifundzele chapter Luke chapter 2 verse 52. Luke 2 verse 52. Jesu wakhula emtimbeni nasengqondweni. Wathandwa uNkulunkulu nebantu. Ah, my goodness. So you become God's favorite not because of ukuthi buso bakho buka kanjani, not because of your surname, not because of how tall or how short you are. The Bible, we see that God goes by the word. Ngenxa yethi nasi nasingambuka sikhumbule ukuthi nakathi ke kuSawula, "Hamba ungigcobele inkosi endlini yaJese." Wathi uthi ukhetha Eliab, wathi uNkulunkulu, "No, no, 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 that's not the person I've chosen." You become God's favorite child if you begin to give the word of God a place in your life. Akusinge ukuthi umuthi, akusinge ukuthi uthanaza kanganani. Value the word and see God moving unlimited. Just awuthathe le live kulesindvo sakho nalithi, "Ngemvimba waKristu ngiphilisiwe." Hamba njengemlophilile, khuluma njengemlophilile, hayi ngethi uphika lesimo sekugula nebuhlungu. Because there is a mistake I want to correct today la elihlelweni lelive lesikhathi. Kuneliphutha abazwane labalendako, benda ngazuthi bamixa kukholwa, kukholelwa evini laNkulunkulu ngekuphika simo labakiso. We are not saying deny that your body has got sickness. Asisho ukuthi kuphike lokho. Nabakuvusela uthi utangiphilisa, asisho ukuthi shano kanjani. Akusiko ukukholwa lokho. Nganasizathu semvimba waKristu mina njani ngiphilisiwe. Ukhulume kulomtimba wakho ize le part ledliwe kugula ize nayo ibe confused ukuthi salenda njani because of the reality of the word. That's what I'm talking about when I say you need to grow in the word. La kuJesu kuyakhulwa, kukhulwa kuphela, kuphakanywe, akiwa phasi. Kungawo ngithi lokukholwa akusho ukuthi phika la lesimo lokiso. Admit the situation. Vunya ekukhulula kulesimo lokiso. Amen. Psalms 103 verse 20 lithi manje ke, "Bless the Lord, ye his angels that excel in strength." Lokusho ukuthi the more the angels of the Lord listen to the word of God, tingilosi kaNkulunkulu tenda lokho lokushiwo uNkulunkulu, they become more glorious, they change ranks by taking obedience to the Lord. Letho sinakathi uNkulunkulu ngifuna kube njena kamanzini kulesikhathi sanyalo, the angel that will react and act upon that instantly, it increases in rank. Ngithi ke mne, if angels increases in rank by obeying the word of God, how much more human beings if they obey the word of God? Every part of you can change if you can start prioritizing the word of God. What is the word of God? It is Jesus Christ lifted up. Kwathi nekukholelwa emsebentini lophelele lowentiwe inkosi Jesu, kushaywa kwakhe, kunikelwa kwakhe, ukholelwe kiko ngethi kwakwentelwa wena. Ungabese sobuya futhi sobuka ukuthi wena yini lokhona kuwenta physical kude. Umuntu losenyameni langakunika uNkulunkulu akwemukele, akuthathe, athi kungiko ngetulu kwemsebenzi losophelelisiwe, lowapheleliswa esiphambanweni. Ngiyawuthanda nje, balalele ekhaya, ukuthi nichubeke nitifundzele Psalms 103 verse 20. Lelinye, lenye version ithi manje ke, "Angels increaseth in faith." May God bless you. Sitawuthanda kupha lithuba letincingo kusukela nyalo. Kunjalo ke mlaleli, kungena emoyeni inombolo ithi 7. Siyethemba futhi siyakholwa ukuthi ubusisekile, wakhuthazeka ngelivi lanamuhla. Uma unesifiso sekuthandaza kanye nekutfola teluleko, counseling sessions nemprofethi Promise, shaya noma ushiye umlayeto nga-WhatsApp ku-76 59 19 21. Lihhovisi lemprofethi liseMbabane Eagle House Building, office number 10, madvute naka-railway. Hlanganyela nathi e-Chosen Generation of Jesus Christ njalo ngelisonto kusuka nga-10 ekuseni kuya ku-2 emini. Libandla liseMbabane Hilltop, ngemuva kwe-waiting room yaseMhlambanyathi. Kuva kabanti, vakashela likhasi letfu ka-Facebook, Chosen Generation of Jesus Christ with Prophet Promise. Asihlanganyele kanye kanye elihlelweni ngemsombuluko lodako ngesikhathi lesifanako. Hlala ubusisekile.